West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along kedamtang Jangmi niphai 17 arni longle ahoi alam pen ajok Karbi pen Chomang atum angbong kecharvo pen ajok nonpu anta chedam longle chevang longle si dobom ajok pini Khanduli along Karbi pen Chomang angbong monsam kepathirji aphan chingvai chingsai amei padoponlo. Kedamtang chiklo ejon Karbi pen Chomang angbong nangtenang netene chedamde chevangve aputhak monsam kedoji aphan pini mei kangni. West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi Khanduli alongsi bangso monsam apharman kachingvai padopon. Bonta bangso kachingvai pen khei hini angbong monsam thirpoma, hin hin angbong chedam chevang longpoma, mate kaiket asonsi chedamde chevangve chi-u pengpangsi nangdobom helangma. Monsam aputhak kachingvai ahut West Karbi Anglong ahin pen Magistrate Rakesh Thakur, Baithalangso CI ZR Khan, rat asai klembang Augustine Hanse, Anthony Teron pen kedanglok kadokave bang 12 atum chetongdun lapen Meghalaya ahin pen DSP AJ Sangma, Magistrate WK Khalbuli, BDO B Sangma pen kedanglok bangkep atum chetongdun rinti. Bonta bangso khei hini angbong monsam kachingvai along Karbi Anglong Autonomous Council pen entry tax gate bilongle pusi Meghalaya ahin pen ningjeponlo. Lapen Karbi Anglong ahoi kedo arat atum sitame aphi chiruire pura bangso gate abangke padovek nangji pu pen ajok hin hin angbong monsam alam abangke chedonponpedetlo. Alanglitum ahin pen kipudam ke ladak ke rong ahavar pusi ningje. Bonta longle ahoi nangkepetji abidi lapen mei along amatsi alanglitum pen gate terek retik abangke chedam nangne chevang nangne lang pusi alanglitum pen kaningje. Netum pen abangke thangnat ta kipudam ave puta rat asai klembang Augustine Hanse pen ningjeponthu. Meeting hall along amatsi chipudetlo. Nanglitum ta vangre tha, pen nelitum ta vangve lang, nanglitum si pulo, je chedam chevang nangne lang. Nelitum ahin pen ke lahai alam pupe, seta nanglitum si la gate aputhak dak pen terekdedet tik ke chedam chevang nangne pusi kipu. Anke nelitum ta kipudun re ita varsai vedetlo. Muthe nelitum ke dak pen terekne pen nelitum ke pupedetji mati. Nelitum ke pathir serkep. Ante kolo bang lo akleng ke. Lasi alangtum abang ke la rong area mane kapathis rong area lo, nangkipet ke ilitum alongli phelang aphansi alangtum nangkabor-i lahai. Seta ladak abang ke nelitum kadokave tame la hoi arat atum anta ladak ke chikroin thekthe, kai ateng kai mang nelitum chelong nangji. Pini bangso kachingvai along kacheraipon ateng Karbi Anglong Autonomous Council along aron ateng pen lo palesi Karbi Anglong Autonomous Council pen kepadopon tax gate katerekji aphan pachiniponpo. Laso aphi lote bangso havar kedo arat atum sitame hin hin angbong monsam kepathirji aphan saidengponpo pusi ningjeponthu. Tum labangso kadokave monsam kedoji pu aphansi nelitum ta pini Chomang akorte Khanduli Pnar akorte atum pen nelitum pini chingki chingvailo. Bonseta alanglitum abang ke lasonsi pulo je labangso Karbi Anglong Autonomous Council pen nangkebi a gate, a tax gate abang ke dak pen bilongle. Lasi nelitum ahin pen nangsodim klardak pen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri abang ke lapu helo. Aphi kechiroi abang ke chokchedetpo amatsi labangso a gate abang ke aphrang nangbitangdetlo jong pusi, lasi aphrang ateng thotsi ladak dun nangji pusi la havar arat kedo atum anta Karbi Anglong kethe keding atum aphan kachinghon Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta alo nelitum prapjin pen pidunthupo. To remove this tax gate. As well, we have decided also to meet our MDC, member of District Council, to communicate as early as possible for the betterment of the people living in this area. That will tell our people also to move freely till that moment that both the council, they will agree and assure us a official letter to remove that tax gate. Ajat ahin pen sitame Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kepadopontangdet a gate abang ke padothotlo nang, aphi chiroi nangne pusi ahoi kedo arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri padoponthu. Langhemphi pen Birsing Tisso, Karbi Anglong Live.